Przepraszam. Niech pan im coś powie. Zamknij się. Krzycz głośniej. Ludzie! Proszę nie mówić. Jaki żal. To jest Polska, nie? Nie można sobie pomagać, tak? To tacy obojętni na cudzą krzywdę. Ola, nie syp! Moje dupa. Ej, na dupę mu syp! Mama! Nikt nie obiecywał, że A ty co się śmiejesz? Kurwa! Fu. Masz widelec w dupie. Spierdala. Patrz, on ma cały ryj. Ratujcie! Kurwa! Ja się ruszyć nie mogę. Co się śmiejesz? Ty też! Ty nie ratuj, nie się śmiej! Kurde! Kurde, no weź, to nie będę drugi raz tak po prostu. Są w stanikach. Boże, jaki żal. Podsumowanie. Nagrywasz to? No kurwa! Oj, ci się podoba. I wstawicie to na YouTube? Tak, dokładnie mam konto. Nawet. O, dobra, wstawcie. Damy na tym, na forum na naszej klasie linki. Kurwa, co to jest? Tak jak... Zaraz wyjdzie wielka stopa i będzie ślica. Z morza wyjdzie. Olka. Ej, nie wyjdzie, bo... Ola, ja cycki robię. Jezu! Jezus Maria! Zlituj się, jęcie nade mną, kurde. A patrz, a ten się tam ogląda, się cieszy. Ty się cieszysz. Tyś pomógł, co, nie? Jedna Ola, każdy się żal. Sam ze mnie taki wielki żal, nie? Ale jutro Pan będzie. Jutro blisko będzie jest. Oczekuj go. Pan jest chyba w dupie. Olek, weź wstań. Mama. Jak ja wstanę, to ty dostaniesz pierwsze piaskiem. Ja? Ja? I ty też. Wszystkie Ja. dostańcie jednocześnie. Ci w oko. Dobra, dupę to przyjemność. Ej, chodźcie, jedziemy, Będę- zostawiamy go. Będę Jo. się trzep. Nie mogę w tej chwili. Jak będzie sobie trzepał. Zakop mu rękę.